No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want Roman script. Roman script, Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Chini kokno, chini kok, Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai, ma swinai. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai, ma swinai. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai, ma swinai. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai. Ma swinai, ma swinai. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai, ma swinai. Kokborokno Roman script bai ma swinai. Ma swinai, ma swinai. No Roman script, no rest. No Roman script, no rest. No Roman script. Block ki sombhob da? Sorkar bai salai kok, salai maya da? Omjok kok kwma tini chwng news rogo mankha. Acha norok sai naidi. Borok tai tamsa, om hai jorao bwskangni koidin pore khe madhyamik exam, class 12 exam hinwi sao. Ang nono sana muchungo, CBSE o tabuk Tiprasa Kokborok sanai, Kokborok je subject najak rok, madhyamik tei uccho madhyamik, secondary tei higher education o prai near about 5000 student. CBSE o to jotono se English medium o poriwi pass khai thango madhyamik porikha no nai. O 5000 student rokni future tamo wngnai? O 5000 je chini borok je Kokborok subject nanai rokni, borokni future khe tamo wngnai, borokni exam khe tamo wngnai, tini omkhe kok twi salai khe ophano. Tamo kok tisa, sudu exam gana o tangwi tini bon dakhao, exam gana o tini tangwi lama bon khainani nang, tangwi strike dakhao, obo se question. Acha, kintu ani borok je ma siyang tongmani, ani borok je demand khai tongmani, obo khe tini tangwi kok tisa yang kaisa bono. Kwcharo kaisa kok swngna muchungo, hwnkhe tabuk to je Agartala tongnai, je rwng swrwngwi tongnai, borok to examination rwnai. Hwnkhe je tabuk kami amchaio tongnai je Tiprasa rok, hwnkhe borokno borok teisa exam ma riya. Hwnkhe aboni bwkhaktwi tini no je kasumani bwkhaktwi norokni kuno koimung rok to tongno twi rwng. Naidi, actually abo exam to tamo exam, tini tamo exam tong, nang thani knowledge to tong. Upcoming, upcoming. Tamo exam tong tam tini. Tini upcoming exam 9, 11. Exam to bwskangni kisu dini pore. Sorkarno chwng abono sao, o exam solution khai ridi. O bondo chwng khaiya bwle jono baddo se khaijago. O bondo chwng khaiya, chwng khaiya bwle kebo bondo na. Jono baddo khaikhe je Tripura jini Tiprasa rok tini lama ongkhornai baddo ma wngkha. Sorkar jono kaisa kok sakhe tini rol sajago. Je age sima hai, it should be continue sakhan paikha. Omo te birat kuno kisi sorkarni pokkhe. Je jaga 17 bosor choli tongo, tin tangwi hothat se infrastructure agreement na. Je jaga o TBSE ni chairman 2 din swkang sai tongo, je Kokborokno Roman hor bai agini khe siri sinai sai tongo. Tin tangwi hothat se obongnani na. Tar mane oro sorkarni kaisa chokranto tongo, o Tiprasano orai porai khainani bagwi, Tiprasa rokno, Tiprasani kokno tini deny khaimani omono sijagwi tongo. Tangwi himale, je jaga o dui tin bar already Bhasa Commission wngwi paikha. Bhasa Commission wngmani yagulo bo sai rikha je oroni Tiprasa rok, oroni Kokborok sanai rok, borok Roman horop no naio. Er poriborte bo tini Kokborok Roman horop bai sina gosiya sorkar. Tar mane mo anti Tiprasa ni chwng srai srai saimani thangkha. Tini no saimanai je sorkarni bwsra twi Kokborok sanai ni proti borokni hamjakmani tong. Tini no srai srai wng thanglani. Karon chwng saimano je jagao chini basa no twi thwngkha hwnkhe chwng kundino phano chwng abono gosina nangla. Will not compromise. Norok saimano je jagao East Pakistan ko, Purbo Pakistan je samung khakjagwi thango, Bangladesh je tongo, basano tini surung. Tini saimaya Tripura rajyo omo do itihas namjakna tong. Wngwi mano, tamo guarantee tongma. Karon je jagao tini chono by forcefully, chono by forcefully tini chono chini Kokborokno impose khaijak tongo je Bangla hor bai swinani bagwi. Karon kun din phano saimano chwng je dophani borokno impose khaijago, aphuru kintu borok tini bachana baddo wngo. Chwng to muchung khaiya na. Chwng striking muchung khaiba, kwbangma borok allegation khaio tini, o bono chwng somorthon khaiya. Kokborok Roman horo khe somorthon khai tongo, tini bono khe somorthon khaiya. Hwnkhe salai to sorkar bai norok, norok sorkar tongwi tongo tini IPFT hai ekta party. Je party from the beginning Roman horo bai tini sani phainai rok sorkar tongwi tongo, sorkar tang tini convince khaimaya. Jonojati Morcha rok je jagao tini chwng nugwi tongo, borok Roman horo support khai tongo. Tani tini sorkar bai negotiate khaimaya wngnai norok. Khaidi norok aswk. Tani khaimaya wngnai aswk. Chwng Bidhan Sabha bachawi chwng jotesto protest khai phai tongo. Last norok nukna je rajyoni mukhyamantri baddo ma wngkha jeta i CBSE o kaisa chwng seat sini hini. O birodhi bench ni ani to prostab ebong birodhi rokni je demand no demand gosi naka. Bo tini tamni bagwi o TBSE khe tini tang gosi wngna nangba. Kaje chwng jesa phano chini o movement, chini o strike no chwng success khaina nango. O jagao chini kwbangma nini ani future tongo, o jagao chini bwsa bwtwi future mani no ani nini future. Karon chini bwsa bwtwi chini future, omo chini thinang. Karon bwsa bwtwi ni je kaham education mai hwnkhe chwng bwsano pori lab. CBSE hai board o poito tini chwng thwngjakna nangwi tongo. Obo chwng kunu compromise khaimaya, hasteni lukurok omo compromise khaimaya, ambaini borok aste aste bangwi tongo, taibo chwng bwskang chini omno independent chwng manna. So omo sudu TISF, TSF ni movement ya do, omo sara Tripura.